Heta ko oĩ oikuaaséva pe guarani ñe'ẽre piko mba'épe oikóva. Ha ñane avañe'ẽ ningo sapy'ánte oñemboyke, sapy'ánte oñemotukumbo, sapy'ánte oñeñomi ha sapy'ánte ojejahéi vai hese. Upéva ñande jaikuaáma voi. Ág̃a katu oĩ hína tapichakuéra ikatupyrýva oñangarekóva ñane avañe'ẽre. Umíva apytépe angete ñamomaiteíma voi kuri chupe. Oĩ karai guasu David Galeano, doctor ha doctor ja'étaramo guaraníme tembikuaajára. Omombe'úta ñandéve oikókuri peteĩ ha chéngo ha'e chupe ñe'ẽreity manifestación ajépa oĩ. Peteĩ ñemongu'e ou haguépe heta tapicha ñane retã tuichakue javevégui, he'ívo karai Horacio Galeano Perrone, ha'éva hína Ministerio de Educación motenondehára, he'ívo chupe anive hag̃ua omboyke ñane ñe'ẽ guarani. Umíva opavave ñanderecháva oikuaa porã ko 2013 guive, Guarani ñe'ẽ noñembo'evéima pe mbo'esyry mbohapyhápe, el tercer curso de la media ojeheháicha castellano-pe. Ha péva peteĩ mba'e ojejapóva pe guarani rehe oñemboyke hag̃ua chupe. Hetaitéma oñeñorairõ Miguel ha oĩ heta ñande rapicha ko ñane retã tuichakue javeve ojepytasóva ymaite guive pe ñane ñe'ẽ guarani rehe. Ha péina ko'ág̃a péicha reínte mba'eve'ỹre Ministerio ohekýi pe mbo'esyry mbohapyhágui. Ha opavave renondépe ko'ág̃a oñeme'ẽ castellano primero, segundo ha tercero-pe, ha guarani opyta primero ha segundo-pe. Ha hi'arigua ministerio-gua osẽ he'i noñemboykéi he'i. Ha ndaiporivéima ko mbo'esyry mbohapyhápe. Oñemboyke. Oñemboyke. Ha pe ho'ataivéva pe arapykuéri avei oĩ heta ñande rapicha mbo'ehára opytáva imba'apo'ỹre hína. Upéva ombo'e va'ekue mbo'esyry mbohapyhápe oje'e chupekuéra tapeho pembo'e mbo'esyry peteĩháme. Ha mba'éichapa oĩta mokõi mbo'ehára peteĩ mbo'esyrýpe? Ỹramo katu oñemondo chupekuéra aipo supervisión ha mba'e upépi térã oje'e chupekuéra ombo'e hag̃ua ambue mbo'erã, historia, castellano umi ombo'e hag̃ua ha guarani mbo'ehára niko. Ñandéve ñañehekombo'e ñambo'e hag̃ua guarani ha péva pe jepy'apy, péva mbohapy ñemongu'éma pe movilización, pe manifestación jejapo. Ha ko'ág̃a oñemog̃uahẽ jey karai Galeano Perrone peteĩ kuatia Ha oje'e jey chupe, tove tomoinge jey, tomohenda jey pe guaranípe mbo'esyry mbohapyhápe. Ha péva ndoikóiramo ág̃a ñañemotenondétama Miguel ha ñamombe'úta opavavépe el viernes 5 de julio, las 10 de la mañana pe Ministerio de Educación renondépe jajapo jeýta pe ñañembaite jeýrã pépe jaha jeýta jasapukái karai ministro-pe pe mba'e vaiete ojapóva. Péva naiporãi pe mba'e ojehúva guarani rehe. Pe guarani ojojára nde rehaguéicha oje'e castellano rehe ha mokõivéva oguataha tenonde gotyo. Ha pe yke rehe toike la inglés, francés, alemán oimía guive ág̃a toñembo'e porã mboyve ñane ñe'ẽ. Péva hína pe jepy'apy tuichavéva opahavete mbo'ehára jaguerekóva ha hesénte avei ndaha'éi ku Ateneo de Lengua y Cultura Guarani añónte oñemomýiva hína Miguel. Oĩ Gobernación del Guairá, oĩ Gobernación de San Pedro, oĩ Gobernación de Misiones, municipio, municipalidad umi hetaiterei jaguereko San Rafael del Paraná, oĩ Edelira, Natalio, María Auxiliadora, jaguereko General Resquín, ko'ápe Mariano Roque Alonso, oĩ va'ekue angetete heseguakuéra ko'ápe, Luque, Aregua, oĩ Mesa Coordinadora de Organizaciones Campesinas, MCNOC, Movimiento Campesino Paraguayo, sindicato, hetaiterei tapicha, ñane retã, oĩ avei tapicha omboúva pe kuatia ministro-pe ha he'i chupe anína mboyke guarani, ombou hikuái Estados Unidos-gui. Paraguayo oikóva Estados Unidos-pe, paraguayo oikóva Brasil-pe, brasileño oñemoarandúva Universidad de San Pablo-pe, oĩ argentino, Corrientes, Ytuzaingó, oĩ Misiones, Posada, Garupamba, umígui oguerukapaite hikuái, Salta-gui avei oĩ kuatia oñemog̃uahẽva oje'ehápe ani hag̃ua pe guarani oñemboyke. Ha ontendeséramo, ontendéta hikuái. Ha chéverõ g̃uarã pe ápe oikóntema peteĩ ñembotavy, ajépa. Ha pe mba'e vaivéva ñambyasy pe karai ministro, pe karai Galeano Perrone ha oĩva ijyke rehe. Ha mba'éichapa oñembotavy, mba'éichapa omboyke pe ñane mba'éva. Ha oimeraẽ vyrorei oñemoinge. Ha ág̃a pe guaranípe ñande ñaikotevẽvéva pe ñanepytyvõ va'ekue, oipytyvõva ñane retãyguápe, guaranípe oñeñe'ẽvéva ñane retã tuichakue javeve, Pévape oñemboyke. Ha pe oje'e'ỹvape oĩva ikañymby, ha ñande jaikuaa porãva, ha'e pe guarani omboyke hikuái. Péva. Ymaite guive ko'ag̃aite peve. 87 por ciento, 90 na ja'e, por ciento ñane retãme oĩ oñe'ẽvéva guaraníme, ha umívape oñemboyke hína. Ha nde ápe Ramón Kay'uhápe SNT mokõipa ary, 20 años, Fernando Ortega nde ja'éma, ha 20 años ha mbovy tapichápi oĩ pende recha ha oikũmbýva, hesakã chupekuéra heta mba'e. Ha peẽ pejapoháicha oĩ hetaiterei ambue marandu myasãiha ojapóva avei péva pe tembiapo Miguel ha jaikuaa og̃uahẽha opavavévape. Eremína che, doctor David Galeano, karai guasu remyakãva hína Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, 100 filiales ñane retãme ha tetã ambuére avei ñaime, ñamombarete pe avañe'ẽ. Ha aporanduse chupe hína, jaikuaa porã hína mba'érepa pe avañe'ẽ oñemboyke ndojehayhúi. Upéva ou mombyrýgui hína pe globalización hérava. Ñamboyke arã pe identidad de los pueblos je'e. Ha identidad apytépe oĩ avañe'ẽ ñanemba'e. Ha katu, eremína che, mba'e he'i ha'ekuéra mba'ére omboyke pe guarani pe tercer año de la media-gui? Ha he'ívo hikuái hetaitereiha umi mbo'erã, umi asignatura, ha tekotevẽha oñembosa'ive. Ág̃a pe ko'ag̃aite peve nahesakãi ore mba'épa guarani oike umi apytépe, mba'eha ndojehekái ambuéva. Ha pe opoko hikuái guarani ha ndopokói castellano-re. Castellano oreko 14 horas, ha guarani oreko 6 horas-nte, ha inglés oreko 7. Ikatúpio che ñe'ẽ pohýi. Nderehéntema upéva. Péango pe bachillerato opa vove, mba'épe ojapóva mbo'eharakuéra, docente, directivo, padre de familia ha estudiante-kuéra, mba'épe ojapóva? Ojapo opaichagua actividad, tembiapo mba'erã fondo omono'õ hag̃ua. Ma'erã upéva, ojapo ivýi hamburgueseada, ojapo ivýi paseo, rifa, ere erea baile, ojapo ivýi tallarina, pollea, ere erea. Ma'erã upéva, fondo omono'õ hag̃ua, ocelebra hag̃ua acto de colación, fiesta de colación ha viaje de colación. Ha umi bachillerkuéra og̃uahẽ pe facultad-pe ha noingresái hikuái. Mba'e he'ise upéva? Ndoikói la bachillerato. Mba'eve noaprendéi umi mitã. Ha pe hovataveve, pe árinte ambojo'áta nde Miguel-pe eréva hína añeteha. Oĩ temimbo'e pe universidad-pe oñemoarandúva medicina-pe. Ha tesaparápe ojehecha hikuái ha'ekuéra oikotevẽ guaraníre. Ha mba'e oĩ abogado, abogado tesaparápe avei ojehecha. Ha upéi ko'ág̃a ha'ekuéra ohechakuaa osẽ he'i oreko oñemoaranduséi guaraníme. Ha ápe ha pépe nde rehecha oike guaranípe ijyvatevehápe. Ha pe mbytépe, pe mbo'ehaópe upépe ministerio voi omboyke. Ha péa rehegua ha che Miguel ko domingo oúva Villeta-pe oikóta hína Seminario Nacional sobre Bilingüismo. Ha pépe oikóta hína peteĩ ñomongeta kóva rehegua pe hérava pe ñemboyke, pe guarani ñemboyke. Upévare oĩramo umi ñande recháva apytépe mbo'ehára, temimbo'e guarani rayhuhára, ikatu hag̃uáicha ág̃a oñemboja avei pe Villeta-pe, Cooperativa Credibil-pe. Aikuaa, Credibil. Ha pépe oikóta las 7 de la mañana guive pe aty guasu. Ha ikatu hag̃uáicha Villeta-pe eg̃uahẽ eporandu ha Opavave oikuaa. Ha péa ojapo hína 28 año ojejapoha péina ko ary kóvape, ko 2013-pe, oñehesa'ỹijóta hína pe umi heta mba'e apytépe, mba'érepa Ministerio omboyke pe guaraníme. Ha mba'épa tekotevẽ jajapo ani hag̃ua pe mba'e ojehu. Ñaiméta upépe. Nde niko ha'e pene akãguasuve hína guarani apytépe, umi cacique apytépe reime hína. Ha hi'ári pe tembiapo guasuete rejapóva nanemboguapýi, nderetia'e.